No había cantos aún en la aldea, solo el murmullo del viento y los pasos suaves de Luisa, descalza, barriendo el polvo del amanecer. Las otras casas despertaban despacio, pero Luisa ya había dejado limpio el camino para todos, como cada mañana. Decían que era buena hija, que cuidaba de su madre como si aún fuera niña, y que el río la quería como a una flor. Cuando pasaba, algunos bajaban la mirada, otros la seguían con los ojos, y Luisa solo miraba las nubes, como si esperara una señal allá arriba. A veces se detenía a ver el agua, pero no se miraba en ella. Era como si esperara algo más allá del reflejo. Decían que desde niña caminaba sola al amanecer, como si oyera un llamado secreto, uno que nadie más, en todo el pueblo, parecía escuchar. El polvo se le pegaba a los pies, pero no parecía ensuciarla. Era como si el suelo, al sentirla pasar, la recordara. Algunos creían que tenía el don de oír lo que no se dice, y que por eso callaba tanto, como si escuchara algo que los demás no podían. No hablaba mucho Luisa, pero cuando lo hacía, las flores se giraban hacia ella, como si entendieran cada palabra que no decía. Y esa mañana, sin saberlo, todo había empezado a cambiar. Aunque el cielo seguía siendo azul, algo ya no era igual. Luisa recogía flores silvestres con la calma de quien no espera, pero desea. ¿Quién me estará mirando?, se preguntó, mientras una sombra suave cruzaba el campo, como una caricia que aún no se atreve. Desde su caballo, don Nuño detuvo el paso. «Es muy hermosa», pensó, pero no dijo nada. Solo aflojó las riendas como quien teme perder el equilibrio. «No soy flor de nadie», se repetía Luisa, pero las flores en sus manos temblaban como si intuyeran el destino o el deseo. Don Nuño no preguntó su nombre, pero no se alejó. «No hace falta saber más para sentirlo todo», se dijo con determinación. Luisa no sonreía, pero en sus ojos una luz suave pedía quedarse. Esa noche, Luisa no habló, pero su madre la miró y entendió. «Ya vino», dijo. Nadie más lo oyó. En el pueblo se decía que todo cambiaba cuando llegaban los españoles, pero nadie se atrevía a mirar lo que ya brillaba en los ojos de Luisa, un fuego nuevo que no pedía permiso. Don Nuño volvió, no dijo una palabra, pero buscó con la mirada, en balcones, en puertas, en la tierra misma, como si el mundo le debiera un rastro. Luisa sabía que él volvería, no sabía cuándo, pero cada tarde miraba el camino, como quien espera lo que aún no tiene nombre. Y cuando por fin llegó, no fue sorpresa, fue como recordar un sueño que nunca se había ido, solo había esperado el momento exacto para volver. No hicieron falta palabras. Aquella tarde caminaron juntos, hasta el final del sendero, y desde entonces nadie volvió a hablar de despedidas. Él comenzó a quedarse, una tarde, luego una noche, después una semana entera, y aunque nadie lo decía, todos sabían que el amor ya estaba echando raíces. Luisa, que antes hablaba poco, comenzó a reír más, no con palabras, sino con los ojos, con las manos, con la tierra. Él la miraba dormida, como quien contempla un milagro, y ella, al despertar, no preguntaba, porque ya lo sabía, ya lo sentía. Los días pasaban distintos, a veces entre risas, otras entre silencios, pero siempre entre ellos. Cuando los vieron tomarse de la mano, ya no hubo escándalo, solo silencio, el tipo de silencio que guarda lo sagrado. Y la primera vez que Luisa sintió moverse la vida dentro de ella,
No dijo nada, solo llevó la mano a su vientre y lloró, en silencio. Don Nuño la vio desde la puerta. «Es nuestra sangre», pensó. Esperó en el umbral sorprendido. Solo miró con algo que casi parecía ternura. Nacieron con el llanto más suave que se haya escuchado, como si el mundo supiera que debía callar para escuchar este hermoso milagro. Y Luisa pensó que era feliz y que el amor se parecía a esa calma que trae la lluvia cuando no hay nada de prisa. Ella ya lo había visto partir antes, pero esa mañana algo en el modo de ensillar le dolía más que el adiós. Dijo que volvería antes del anochecer, pero pasaron 2 lunas y cada paso ajeno le sonaba a mentira. Regresó una mañana sin aviso. Dudó en cruzar la puerta, como quien ya no sabe si pertenece o traiciona. Ya no comían juntos. Ella hablaba, pero la mesa sabía guardar secretos mejor que él. Lo esperaba hasta que el sol caía, pero él ya no volvía con los ojos, solo con el cuerpo que ya no era suyo. Le dejaba el plato servido con cuidado. A veces volvía, pero el arroz seguía tibio y su ausencia también. Esa tarde volvió oliendo a perfume, pero no al de su casa. Era otro aroma, uno que no tenía memoria en esas paredes. A veces lo veían en la plaza, pero no siempre estaba solo. Y cuando no lo estaba, ella sabía que no la miraba. Quiso cruzar el mercado sin mirar, pero algo en su pecho le advirtió: «Hoy verás lo que ya temes». Ya no la saludaban, y cuando pasaba, el silencio pesaba más que el sol. Preguntó por un poco de maíz. Dijeron que no quedaba, pero el cesto estaba lleno, igual que las miradas que la esquivaban. Ya no caminaba erguida. Algo en su espalda parecía inclinarse con la vergüenza, como si el aire la señalara. No escuchó su nombre, pero supo que hablaban de ella. El tono era frío, como el que se usa para enterrar lo que fue. En su mente, los veía juntos, riendo, tocándose, y entendía que ya no era deseo, era decisión. Ese día su nombre cruzó el aire, no como saludo, sino como sentencia. Las que la envidiaron, ahora la condenaban. Su madre la miraba en silencio. Ya no sabía si debía llamarla o dejarla ir hacia ese lugar desde donde nadie vuelve. No iba a lavar ropa, no llevaba cántaros, solo salió, como si alguien la llamara por dentro. Sus pasos eran lentos, muy lentos, como si escuchara algo que los demás no podían oír. El río no hablaba, pero ese día, en su silencio, parecía más vivo que nunca. Se agachó junto al agua, sin saber por qué, y el reflejo que vio no era el suyo, o ya no lo parecía. Se decía que hablaba con ellos, que les cantaba, muy bajito, aunque nadie los había vuelto a ver. Nadie supo el día exacto. Solo, como en un suspiro, dejaron de oírse sus voces. Algunos dicen que se los llevó el agua, otros que ella los abrazó por última vez. Nadie volvió a nombrarlos, como si el silencio fuera menos doloroso que la verdad. Ella bajó al río, con los ojos secos, pero algo dentro de ella ya se había ahogado. Ya no vivía en el pueblo. Nadie la había visto en días. Y sin embargo, una sombra cruzó la calle, justo cuando caía la niebla. Una mujer la vio pasar. No le habló, no la siguió, pero desde entonces no duerme sin encender velas. Esa noche, el niño del panadero no regresó. Su madre dice que lo oyó, pero que no sonaba, como él. Buscaron al niño por toda la ribera. No hallaron nada, excepto un pañuelo, colgado entre los juncos. Nadie se atrevió a tocarlo.
Desde entonces, nadie respondió al llanto. ¿Y cómo hacerlo si el que lo hacía no volvía? Esa misma noche, alguien tocó la puerta y no traía voz, solo frío. Volvió a verse en la ribera, pero ya no caminaba, flotaba, y el agua, sin tocarla, le abría paso. El padre Silvano la enfrentó, volvió blanco, sin cruz y sin memoria. El agua no vuelve lo que toma, pero deja un eco, y ese eco ya no llora, llama. Desde entonces, ya no camina, fluye, como si fuera parte del río, como si el río la llevara a buscar. Primero se oyó lejos un lamento suave, tan suave, que parecía susurrado por la niebla, pero luego se hizo más fuerte, demasiado fuerte. Después vino el frío, el tipo de frío que llega, sin abrir puertas, sin ventanas rotas, toca sin manos y no se va. Los niños la vieron primero, pero no entendieron, solo decían, «No tiene boca», y lloraba. Pero, ¿de dónde venía el llanto? Doña Candelaria salió con una vela. «¿Qué busca?», se atrevió a preguntar. Pero lo que oyó, nadie más lo escuchó. Desde entonces, ya no habla, ni siquiera en sueños. La llaman, la rezan, la maldicen, pero ella ya no tiene nombre, solo deja un eco, que no se apaga, que no se olvida. Salió tambaleando de la taberna. Decía que había visto a una mujer, pero no sabía si lloraba o si lo llamaba. Desde entonces, nadie camina hasta el río, pero hay quien jura que ella sí sube desde él, que no usa caminos, que llega sin hacer ruido. Una madre que perdió a su hijo la esperó, no con miedo, con desesperación, pero lo que vio le arrancó hasta el último suspiro. Y esa noche, el pueblo la oyó toda, no a través del viento, ni por las calles, sino desde dentro, como si estuviera ahí, con ellos, siempre. Por fin entendieron, no llora por lo que perdió, llora por lo que somos, y nunca dejará de llorar. Algunos aún dicen que la escucharon esa noche, pero no era un lamento, era un aviso, como si el río hubiera cobrado voz y llorara por nosotros. Nadie se atrevió a nombrarla, pero las campanas no sonaron esa mañana, y los perros no ladraron, solo el eco de un grito, que no vino de boca humana. La encontraron flotando en la acequia. No estaba muerta, pero algo en sus ojos ya no miraba, y sus labios no decían su nombre, decían otro. El aire en el pueblo se volvió espeso, como si cada casa contuviera el aliento. Esa noche el pozo no dio agua, solo un susurro. Y cuando se asomaron, el reflejo no era suyo, era de ella. Un niño desapareció, pero su manta seguía tibia, como si apenas la hubiera soltado, como si alguien lo estuviera meciendo. Una anciana la llamó hija del río, pero se corrigió de inmediato. No, hija, no, madre, madre del eco. Ya no llora como antes, llora más lento, más hondo, como si el dolor se hubiera hundido y ahora lo sacara de otros. La niebla no subía del río, bajaba del cielo, como un velo inmenso, como si ella por fin estuviera cubriendo el mundo. Desde entonces, no se dice su nombre, porque no hay nombre para lo que queda, solo silencio y una voz que no es de este lado. La ciudad dormía, pero no todas las historias. Algunas, bajo la tierra, seguían esperando ser contadas. No podía dormir, y sin saber por qué, Claudia fue al cajón más viejo. Entre papeles sueltos, encontró un documento. No era una foto, era un nombre, de otro siglo,
Claudia leyó en voz baja: Don Nuño de Montesclaros, mi mismo apellido. Y justo al decirlo, ella apareció.